show started, Mohbad was supposed to be on to perform with everyone here. So I mean, out of respect. Who go visit? Ah, go work. Who dey visit like this o? Kò pọ̀ kẹ̀. Kò pọ̀ kẹ̀. Hello guys, hello people. My people, wonder shall never end. Mohbad friends, fellow musicians, e get this event wey dem go today wey Mohbad suppose also dey there as well. Ah, Jesus Christ, this is really sad. Mohbad best friend Bella Shmurda and the other one, Ashupampa Shupako, I don't know wetin dem dey call am again. Snatan, okay, that one wey dey and dey together for wheelchair wey Sam Larry come go meet dem there. So that one dey there. Seyi Vibez dey there, Small Doctor dey there, so many of them dey there. And Mohbad suppose dey there today. So as I take dey make this video, but unfortunately, my people, Mohbad no dey. Una just watch the small clip just now, which I go play the full video for una. Make una see amazing moment wey dem dedicate to Mohbad. This whole thing, guys, e continue. E still dey be like say e happen, but e no happen. Even Mohbad friends, all these colleagues, so wey you go see, wey I go show right now, all of them still dey continue to dey wonder wetin do this. They no fit figure am out because this guy no sick. I don't know if una understand. There is different way somebody get accident, somebody dey rush am go hospital. You know, there's a different when somebody go show, come back. There's all of them like this, see for that show. Apart from Bella Shmurda wey dey Canada during that time. Yeah, the show wey that one go do for Canada, till now no do the show again. They cancel am. But then this person comot, everybody say bye bye. The next thing na to come hear say just go like that. So this thing still continue to dey, me think say na only me the thing dey shock. I no even know say even colleague of Mohbad still find am difficult to believe say wetin happen so really happen. E never come to, they never realize. Like, I mean, this one na wait, the pain wey Wunmi, wicked widow, put for all of us body. Instead of you now, anyway, make I play the full video for una guys. Make una listen this video. Just watch. Show started, Mohbad was supposed to be on to perform with everyone here. So I mean, out of respect, we're all here to merry and have fun, and go on stage and rock the crowd like nothing happened. But truly, something really happened. We all have our own different things we're going through, but please, for the sake of Mohbad, he was supposed to be on this bill. So I want all of us in this room to give him a 1 minute silence, and as a mark of respect for him. Before we go on and go crazy, I think we need to respect him. So let's everybody in your own corner, wherever you are, let's just give him a 1 minute silence. May his gentle soul rest in perfect peace. Amen. Kí Ọlọ́run kó bá wa tẹ̀ sí afẹ́fẹ́ rere. This is really sad, guys. Really, really sad. Wunmi, Naira Marley, Sam Larry, una see the pain wey una inflict on everybody. This is really, really sad. Mohbad no ready now now to take comot for this life. No, this boy no ready like that. But una make am happen. Una make am. Naira Marley, are you okay now? Now the stage don be una own. Are you guys fine? All the friends, enemy wey dey follow am, are you guys okay? Wunmi, are you fine? Wunmi mama, are you okay? Sam Larry, are you fine now? I hope una get peace now. Una life don dey prosper now, abi? The world now is, e don be una own, abi? As Mohbad living here be threat to all of una. This is really sad, guys. Really, really sad. People dey bear RIP before. Even musicians dey bear. I even dey waka yesterday, that guy wey dem give, wey dem put something for e drink last year, early last year, when e draw tattoo for all body. I don't know if una still remember, the video dey this my channel. I no even know, after all, I no even know the, I no know that one before till that one sef be RIP. Just the way I no know Mohbad. I go see the video where Mohbad on candle for this guy. I can't even notice. I can't see and say the guy na Mohbad friend, and that guy was be, they put pee for this thing. They put for a drink that day, that which is early last year. That boy be RIP. Now, so that one not even tough like this, but people were like, people are wicked. Do you know that till now we no still know who give that boy that thing? And inside that, and I see Mohbad friend, that boy be. I see now say they gum their two picture together, say their friendship go continue for where they dey that side. You can imagine. So that circle, there is a lot. Naira Marley, I curse that day when you carry your hand type to Mohbad to tell am say, "Ah, you bad though. I want make I work with you." Ah, that day, e no be good day at all. If not, this boy be don make am on him own. From street, from nobody to become somebody, until you go, na something you see in this guy. This guy come into your place to come work, do music. And e get there, the guy see say the matter wey dey play inside there different from wetin he come do. And he gather courage to say, "I am leaving. I no belong here. I know who I be. I get music. Music get me. I dey go." This guy comot and una say nobody bounce out of una like that. Now, now they walk out of people. People don walk out on you guys. And with all the money wey una owe this guy, this guy dash una everything. Go, he waka comot. He leave the money, go start from, go dey stay with this him friend wey dem dey call Bella Shmurda, because he no get 1 naira. Naira Marley no leave am with 1 naira. He go dey stay with Bella Shmurda, go dey stay house. That one give am one room for house. That one na him get the building, the house. You can imagine. This boy come fit get up again, then una come after am, una say na lie lie. Una do this guy, do this guy, until the guy be wan even give RIP to him own self. Then later he summon courage to move on. And he move on, na him make am. After he just make am, una just make he just start to dey celebrate. Make all of us come know the music, make we dey dance. Una just off this guy. Naira Marley, shall never be well with you. The way you send Marlians, the way you send Marlians, make dem go dey disturb this guy destiny, disturb this guy future. Anywhere wey Mohbad dey now, he go get peace, get rest. All the pain is gone, the worry is gone. I wan feed wife, feed mama, I wan do this, I get show, I get this. You see many, many show wey dey ground now. And I still see one show wey dey announce wey e never even reach now, e go need to go. But e no dey here to go again. Sickness, e don finish. This life is short, human being. You people should stop. The evil is too much. The evil is too much. I wish this boy be RIP on his own. All of us go dey hear. But this is so painful for somebody who fights to live, but still, e no work. Anyway, God know the best, guys. I go drop this video here. This one na show, massive show wey all of them go, wey Mohbad suppose dey here with them right now. But it's not there anymore. It's crazy.